isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Nabara a panangkablaaw ken panagyaman kada kayo amin gapu iti awan sarday na nga ingkay panagdengdengeg ditoy nanumo at channel tayo. Welcome kadagiti kabarbaro a subscribers ken listeners tayo. Kastameten kadagiti avid listeners ti lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin kakabsat. Agyaman kami kadagiti likes ken comments yo. Kastameten kadagiti kablaaw yo. Maragsakan kami unay a makabasbasa kadagiti komentaryo. Ket sapay lakuma ta itultuloy yulat ta timang suporta kada kami. Ti surat nga intay drama ita ket manipod ken ipagayam tayo nga ami. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Ilingad na kumalatan itinagan nga ami. Jak mabain amang ibaga amay saak kadagiti agon online selling. Isulaang ngaminan tinapanunot ko a negosyo. Awan ngamin natalgad at trabaho, gaputa awan matnalpas ko. Rugyak man ti agsalaysay, idi agrugrugi ak pailaeng nga aglaklako. Kastoy man dagiti pasama. Apay akas na tilangam anak kaw, kasla adamo na dagsen a parikot mo. Parikot ko nga rod no pangalaak iti pagbayad ko kadagiti utang ko nanang. Katay masapsapulam iti shop mo ngay. Isu ati pangalam iti ibayad mo kadagiti nakautangam. Maluglogi mat nga roden nanang. Kinapod no na, may ibusan ti stock ko. Tawan mat nga roden po unak. Andya, nay. Kasano napasamak ti kastangay? Ay, diyak ka mo nanang. Diyak mo tin napupuutan ang naibos ti kwartak. Imutangak pa yan iti lending. Ngamawan mo't lata. Nagadungamin at talaga ti babayadak. Nukuna mo ngamin ide nga uray di ka pa'y mangala iti lugan. Ta isupay kumaapagpuunam. Kasano adyak mga lakit nagninamot ti arkila. Isumot lang ti papanan ti maganan siya. Iso amay mayatin ang mga laak iti hulugan alugan. At least, kukwakton inton mabayada. Sa bagay matkiti Kahit kasano nga ron itan no kunam amaluglogi matagti shop baw. I-close mo laangan ata ang mga no nakarkaro ang mailumlum ka iti utang no ituloy mo pailaang. Ay saan ananang? Diyak itulok abas na ang close latan ti shop ko. Masapol ang mga ramidak iti pamuspusan. No kasapulan nga umutangak manen, aramida. Kasano da ito yan bakay? Impos da kamot iti Facebook. Nagado ti mga mention gan ka. Idarom da kakalaw no di kagbayad kadag iti utang mo. Ay, wan nga rod lakay. Imbagak mat nga urayan dabiit ta idiskitarak. Imbagak pa'y adyak mat itarayan ti utang ko. Ngam impos dakit din. Ay, anya nga taaya ti kasayaatan nga aramida. Ay kat padasa manan akasarita ida Sagsagay sa ida nga awagan bakal. Makisarita kay tinasayaat ay kanda ka pa iti pawayway. Kan makisarita ka nga idilit dan ti impos da. Tanay, nakababain. Ay, unay matlakit din ti kastoy. Di kagsarimadang ditaa. Aramida mo ti bagbagak. Tapno masulbar ti parikot mo. Ang lakay. Alakit din. Kabaulam dahi tabakit. Basta makisarita ka itinasayaat. Agpakumbaba ka ta si kamat nga rin tinakautang. Ay na, nakababainan ti kastoy ang mapaspasamak lakay. Agkakasakit dagiti comment iti impos ti maysa ang nakautang. Apay di da pa indilit aya. Kunak man na pagsaritaan yun di maipapan iti dahi tabanag. Di na pa'y mat nga rod na delete lakay. Nan, kita agman. Oo, adoy. Kita ang adagiti comments. Ay na, makapa-stress.
Naglukon. At dapay mo't ngagpaisaw. Apay nga di na pailang indilit. Kahit mo ka dito sa akong timang text, ta i-delete na timpos na. Kung saan awaga kon. Saan ang lakay? Siya kon. Di mo't makauawad ng kita tao. Kung mo lang perfecto da mo. Awaga mo ta i-delete da. Kung di da pala i-delete, ibagam kanyak ta siya amis mo, di makisarita kadakwada. Kahit kumusta ngay anak kaw, indilit da ka din, ti ko nang maimpus da maipapanking ka. Wala nang. Iso na lang tanalpasan na ibabain na. Nakababain ka dagiti makaamam mo kanya. Ano siyam anak kaw? Anya nga ikat si kamang nga ron tinakautang. Wan matkiti Ngam nalabas matikas diyang inaramid da. Imbagak lang arudan ajak mat itarayan ti utang ko. Ngam impos dakit din tinagan ko, agraman ti rupak. Talaga akas da anak kaw. Ti panunutam kat no si kamat ti ada iti sitwasyon da. Makaungat da talaga ta inululbudam ngamin ida. Nangibaga ka iti pizza ti panagbayad mo. Ngam saan mo mat atinumpal. Ay, nanang. Tirumbang nga aramidam ita kat mang panunot ka iti wagas tapno mabayadam dagiti nakautangam anak ko. Wan nanang. Talaga akas ta ti aramida. Nakitam ka diti inpost da iti Facebook, maipapan ka ni Ami? Wen, nung kaslaawan matan. Indilit sa matan tinang ipos. Ay, jak kumakayat ti agsao. Ngam, nakarumot nga minti kinaagraraman day siya nga Ami. Isupay Husto kat ti kunak asaan nga agbayag ti negosyo na. Noan niya nga minti naknakan na ata agnig negosyo pay laan. Uray kumamot no saan nga utang. Kundi ala pay mat itilugan na. Ngam hulugan mat. Anya nga ita, inpost da lang nga rod iti Facebook, gapo iti adu nga utang na. Day takot nga rod. Talaga akas ta ti maganap dagiti agraraman, mare. Ay na, naku namon mare. Iso adata, an-anusan talatan at ti aglaklako iti natang diti palengke. Ngam ti agnegosyo iti dakkel apuro mat gayam utang. Ay, wan narigatan ti maitulad ka ni Ami, mare. Ay, pulos mat Iti kaano man, saan tanto at tumulad kan kwa na, tanya. Bakit? Rumarak beet. Sa dino ti papanam lakay. Mapanak ijayan Alvin. Ha? Ni Alvin na kabsat mo? Wan. Ni, apay amapan ka ijay. Basta. Ala, mapanak kong tani aldawan. Ang mga nudyak madanunan ija balay na. Sige lakay, agan-anad ka. Oh, at tuwing ti bulbulutan makwarta manong. 150,000 pesos is amin data. Agyaman ang kating ko. Naimbaglaang tadda ka. Noon ka laang. Jack amon no niya taramidon mi kinimanang mo. Awanan yaman na manong. Sino kumamit ang titinulong? Nusan ada tayong agkakapamilya? Talaga nasaya ti panagpuspuso mading ko. Ay, sigod mat Ha? Wan mat ka di ading ko. Kit ulitik man ang dagyaman. Di ka matanagan. Kaya sublimi mo't lang nga isubli ti kwartam. Ay, wen manong. Awan parikot iti daytan. Itod yung tulad tayong tun makawadwad kayo. Kita ang kit dita ang mga numargreg ti kwarta. Laglagi pa, madakilagatan dayta. Nukasta, pinautangan na ka ni Alvin na kabsat mo, lakay? Wan bakit? 150,000 pesos timpautang na. Ay na, naimbag pa'y dadya kabsat mo, taam muna ti tumulong. Nasingpot nga min dadya kapsat ko. Manipod ubing kami. Da kami, tagkaalaan. Siyak ti mangisaksakit kin kwa na, no? Da mga awag idikin kwa na iti bakla. So ano anya ti dawatek apabor kin kwa na? Ipapain naman. At damat binulod ko kinimanang Kristi. Yagnan to kano inton bigat ito balay. Kahit umanay ka din na pagbayad mo, itinautang mo, tinadiskitar ta baka? Wala kay. Sobra-sobra pa yan Makagatang tapayan iti baro nga istak ti sapatos kan badbado ang mailako iti shop. Okay nga Rod. Problem is solved. Kamordyanan na.
Makaangas mo't lang da tao. Wala kay. Kat agyaman nak ititulong mo. Awan na nyaman na bakit? Agasawa ta. Iso nga agtinulong ta nga rod itirigat ken mamay. Ay, kasano da ito yun, Tanya? Awan matan ilako ta. Awanan karga to'y pwesto ta itinatang. Basol mo da ito'y. Basol mo. Anya, ne, apay asyak ti pabasulam nga eh. Basol mo ata inawis-awis naktumot ngamin. No di nak kumainaw-awis, di saan kumamat anaabak ti kakaisuna a kwartak. Ay. Di ka agpabasol sinde. Ngamin, saan ka mat apinilit. Nagayatam mo ti panagsugal ta, iso adinak nga rod pabasulan. Basol mo ata kunamat ngamin abumawi ta. Kunam nga igam ta ti swerte a baraha ti kasino. Ngam awan mat, taparehas mat lang gayam iti online sukal. Kat no isumat ngamin ti kunada, ngam saan mat gayam apod no. Ay, kasano da ito yun ngay? Madamdamalaang umay manandag iti bumbay nga agsingir. Anya nga iti aramidon tatanya. Ay, tinasayaat. Ag-close ta pay laang. Mabanta agsapul iti pagutangan ta, sindi. Asino ngay manan ti pagutangan ta? Mapantamanan aka ni Mang Lito. Imbag day jay, ta sigurado nga ado ti kwartana. Anya? Kat no di tapay mat nabayadan ti sakiking simil nga utang takin kwa na. Ay na, awan kastay padasan ta ah. Masapul nga agdiskitar ta, tapno adda pagbayad ta kadag iti nakautangan ta. Tano agmutmut talang talaang ditoy, amangan no papanawon datapay dito'y nagpwestuan ta. Kasano bakit? Nalpas ka din ang nag-live? Wala kay. Nalpasan. Kahit, kumusta nga eh? Nakalako ka matlaan. Una, dandanin na ala amin dagiti in live selling ko. Nagbayad pa'y kit din a iti Gcash dagiti daduman. Ano eh? Mayat ang arod no kasta. Launay ala kay. Ayun gayam. At nakano seminar nga tindaran ni Alvin, iti Tagaytay itong Lunes. Kat ibagbaga na, ano mabalin kat itulod ko. Ag-ground trip kami kano. Masarot kano nga ag-commute. Ay katwan serbisa mon Jacobsat mo, tapno awan mo't may ibagbaga na lakay. Sumurot kan at mapantay iti divisorya. Ado kano kat tinalalaka amagatang iday. Ay wala niya. Mayat sang agpaiso Apa gusto. At dapay bakante ijay shop mabalin apag-displayan. Mangala ta iti brand nyo nga ilakot Wala. Tapno saan lang awagwag. At umot lang tagbirok iti brand nyo. Bakal? O sige, sumuro taktumat nga rod lakay. Diyos ko, agyaman nak iti amin a blessings mo kanya. Kastamatan iti pamilya. Agyaman nak tainikan nak iti kapamilya na sasaya at panagpuspuso na. No awan dala ang amang tultulong kanya. Diyak amon no anya tinapasama kanya. Diyos ko, kidawak at tulungan kan iwan man na kuma. Tapno maaramid ko anasaya at dagiti rumbang nga aramidak. Among nga ado ti plano. Ngam amok mat apag-ayatam latta ti matungpal. Saan da kami kumaabaybayan? Diyos ko. Kahit kumusta ti negosyo anak kaw? Kaasi ti Diyos nanang, mayat-mat. Ado malaang ka di ti gumagatang ijay shop maw. Ado ananang, inpa-advertise ko ngamin. Iso nga ado ti mapmapan. Ti may sapay apagsayaatan na. Ado ti agor order iti bulto, wenno bail ti wagwag. Banag apabormat kanyak. Ngamin, isa ti ayan ti dakkel aganan siya. Ay katmayat ngamnay, kita tasaan mo manen unay adakkelan ti ipatong maw. Tapno saan madismaya dagiti gumatangken ka. Una nang, di kayagdanag. Amo kun ti teknik ti negosyo asinenrek ko. Iso nga awan nga rodrumbang apagdanagan nyo. Ngamin, amo kun tar aramidan. Kahit nga dapat hindi yun nabayadan nga utang nyo kanyak. Ikaw umutang kayo manag. Sigin amot ten, tatalito. Pautangan da kami pay laang. Di ka agdanag. Makabayad kaming tumat laang. Sige, ingato kong ti porsyento na. Agbalinin na 20%. Anya? 20% kunam tata?
Wen, mayat kayo kaday? Wano mali kayo? Ay kwa, mayat kami tata. Alan, itad yung araw din ti utangan may. Angamtan niya. Di kan agsa upay, tinapatag at daag pa utang. Mabit lang, tamapang ko alain timbahid ni Ami. Ta isuti ipautang ko kada kayo. Ni Ami kunayo tata? Nagbayadan? Kaweng, fully paid pa yan ati dua agasot aribo nga utang na kanyak. Ininilot na binayadan. Pudno ka dito ibagbagayo, tata Lito? Weng kulak lang nga rodan. Di tao nga inuyaw yu iday. Umas asenso itan. Ha? Ay sos, gapo iti kasusugalyaw. Naudi kayo ni ti damag. Kitnuda kayo mo't iti mangiwarwa na gawag iti chismes. May papan iti biyag ti panayo tao. Gam ita, kasla baliktad matan. Aguray ka. Kitaang. Kasla ni Ami dahi Sa dinaw, Dahi man ni aywan. Isumat nga paiso. Ni, anya nga tiar aramidan na dita. Kasla bodega mat day taayanda. Wen, umay ka. Ta umasidig tapay basit. Iti kasta, mangagtanuan niya ti pagsasaritaan da. Sige, Ditoy, aglamang ta ditoy likod tilugan. Tapno saan da ta makita. O sige, ikargayo amin ng dagiti na yung packet na yun, ta ipaship na yun. Masapul amawayaan ti bodega, tapno adda pang ikabilan tayo kadagiti sumangpet nga stock tayo. Lukas tangarod. Pudno ti imbaga ni Tata Lito. Talaga nga umas asinson ni Ami. Nakalungawan iti ado nga utang na. Oho, jak mamatitan niya. Anya, ni, kasano adi ka mamati kat kita lang arudan ti ebidensya. Imposible Ito'y pa. Ha? Ni, kasano manan nga imposible? Masigurado kung ada sa bali a sideline na data. Isuan nakabayad iti utang na. Ha? Adda ayamat bumak nang iti panaglaklako lang iti wagwag. Ay na, saan nga imposible ang mapasamak dayta? Basta lakit di nagagat ka. Kan syempre, no talaga nga adumatan ti suki na, adu ti gumatang. Adumatan ka ti inmasinso gapo iti wagwag kan live selling. Basta amumlaang ti dumiskarte. Kumusta ti pa nag-live selling mo? Bakit? Nakalako kamutlaan ka de? Wala kay, saan pa'y lang asimang patdagiti bail, ngam na ibusan. Mayat ang aron. Aywan, nadamag mo ka de, tinapasamak kadatan niya kan sinde. Ha? Ni, apay, anya tinapasama kadakwada lakay. Pinapanaw da kanumot idan ije palengke. Saan da kanu ngamin anak kabay bayad iti utang da? Nailumlum da kanu iti utang, kapo iti panagsugsugal da. Ay sus, day takit din. Di mo't isuda ti may sa amang sasawidikin ka. Insisir dun sapay dagiti pos ang maipapanking ka. Ay, wan, ngambay amon day taba naglakay. Napalabasan day jay. Talaga siguro akas na tipiyag. Mabalin abak ng kaita. Ngam inton bigat, awanan ka. Mabalin mo't amaumumsi, wano mauy-uyaw kaita. Ngam kadagiti sumarsaro nung aldaw, si kanton titang tangaden da. Bakit? Agkakasakit ti sao kan comment dagiti tattao kanyak idi. Nga oray awan met amok abasol ko kadakwada. Aklunak matket di abasol ko ti amin. Nagbalinak agastadora. Ngam nagbalin akarit amin dagijay kanyak. Isu tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno aggagat kan mangrugi akmanan. Ita, apita mo, di bunga ti kinagagat mo. Bakit? Kat babaan day ta ititulong mo lakay. Tano awan ka ng tultulong kanyak, saan ko amaragpat ti baliki. Ita Miss F, adan talo a shop wano pwesto mi iti wagwagan. Sapatos ken brand new abadbado. Nabayadak matan dagiti utang ko. Ibagbagak daytoy saan atapno ipalastog wenno iparamag ko. No di kat tapno maikan iti inspirasyon dagiti padak nga awanan. Saan amay may sati aldaw? Basta lakit di agagagat ka. Saan ka abasta sumuko? Ipakitam ken ipapatim
tapno umasenso ka iti biyag. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panang ibasa ken panang yornos, para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Ami. Ken ka pagayam, Ami. Napintas toy pakasaritaan ti biyag mo. Talaga ang makaitad iti adal ken inspirasyon kadag iti kakabsat tayo adumdumngeg. Mangipakita nga oray kasano ti panangimamagda idiken ka, di ka naawanan iti namnama. Bimangon ka, ket ita laklak amo mon ti bunga ti kinagagat mo. Kang runaan iti amin, di ka imibet iti apo. No na itublak ti pada tayo a tao, di tayo kumakatawaan wenno uyawan. Tulungan tayo ket di tapno makabangon manen. Di tay agoy uyaw ta di tay amo noan niya ti pagdaldalanan na. Di tay labsen ti agsasao ta amangan no nakarkaron tupay ti mapasamak kada tayo kumpara iti nagdalanan ti tao nga inoy uyaw tayo. Alakastan pagayam, Ami, ket pagyamanak matunay ti ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.